Salut l'ami, bienvenue dans le Meowtaverse. Et si je te disais qu'un seul face-à-face a changé le destin d'un artiste, pour toujours? Tu veux savoir comment? Reste avec moi. Dans un monde où chaque note peut changer un destin, un chat a brisé toutes les règles et bâti son empire. Entre loyauté, trahison et gloire éternelle, voici l'histoire que personne n'a jamais osé raconter jusqu'à aujourd'hui. Chaque jour quelque chose de nouveau. La ville de New York scintille. Les gratte-ciel reflètent des néons rouges et bleus, tandis que la brume caresse les pavés. Au loin, un grondement sourd. Ce n'est pas un orage, c'est un beat. Un beat lourd qui pulse comme un cœur de fauve. Dans l'ombre, une silhouette avance. Oreille droite, regard perçant, démarche assurée. C'est Booba Paw, le félin qui a transformé la rue en royaume, et le micro en sceptre. Sa légende a commencé ici, dans ces ruelles, où chaque note peut être une arme. Né dans les bas-fonds de Paris, Booba Paw n'a jamais eu peur des coups de griffe. Fils d'un chat des rues et d'une chatte danseuse, il grandit dans un univers où la survie passe par le flow et la force. Des petits, il griffonne des rimes sur de vieux cartons. Les autres rigolent, jusqu'au jour où il lâche sa première punchline. Silence. Les regards changeent. On sait alors qu'un nouveau prédateur du rap vient de naître. Une nuit, un battle improvisé éclate dans le quartier de la Griffe Dorée. Les meilleurs rappeurs félins se défient sous les yeux d'une foule compacte. Booba Paw, encore inconnu, se glisse dans l'arène. Face à lui, Scratchmaster, un vétéran aux griffes acérées. La tension est palpable, les rimes fusent, les punchlines griffent l'orgueil. Booba enchaîne flow rapide, attaque tranchante, métaphore sauvage. Le public hurle, Scratchmaster recule, battu. Cette victoire devient le murmure qui se répand. Booba Paw est un nom à retenir. La rue m'a tout appris. Après cette nuit, tout change. Des producteurs félins lui tendent leurs cartes, promettant gloire et fortune. Mais Booba Paw n'est pas du genre à signer n'importe où. Dans l'ombre, il rencontre Big Purr, un manager rusé connu pour faire des rois ou des ruines. Les deux se toisent, comme deux fauves prêts à bondir. Un accord se scelle. Booba garde son indépendance. Big Purr lui ouvre les portes des grandes scènes. C'est le début d'un empire et le premier pas vers des rivalités féroces. Le succès attire les regards et les griffes. Dans les ruelles de New York, un autre félin domine les charts. Karpa, un rappeur au style tranchant et au regard glacé. Les deux s'évitent au début, comme deux tigres dans la même jungle. Mais un soir, lors d'un festival, Karpo lâche une rime qui pique directement l'orgueil de Booba Paw. Les fans s'enflamment, les réseaux félins s'embrasent. Les battles de rue se transforment en guerre de territoire. Et Booba comprend que pour régner, il va falloir griffer plus fort. En pleine tempête médiatique, Booba Paw s'enferme dans son studio, une tanière bardée de vinyles et de trophées. Jour et nuit, il façonne un morceau qui n'a qu'un but, marquer l'histoire. Le beat est lourd comme un coup de tonnerre. Les basses font vibrer les murs. Les paroles, un mélange de vérité brute et de griffes poétiques. À sa sortie, Royaume sans laisse explose les records. Les rues résonnent de son refrain, et même ses ennemis doivent admettre Booba Paw vient de franchir un cap. Alors que son morceau bat encore des records, une vidéo fuite. On y voit Booba Paw dans les coulisses, entouré de félins douteux, comptant des liasses de croquettes dorées. Les médias s'emparent de l'affaire, parlant de deals illégaux et de trahison. Karpa en profite, lâchant un titre entier pour l'attaquer. Les fans se divisent, les concerts se vident. Dans les rues, ses affiches sont arrachées. L'empire qu'il a bâti tremble, et Booba sent que, cette fois, ce n'est pas juste une bataille de rimes, c'est sa couronne qui vacille. Seul dans son loft, Booba Paw fixe la ville. Les lumières de New York brillent comme des étoiles indifférentes. Il repense à ses débuts, aux battles de rue, à cette rage pure qui le poussait à tout donner. Il se demande quand il a commencé à se battre pour des croquettes, plutôt que pour le respect. Dans un tiroir, il retrouve un vieux carnet, ses premières rimes griffonnées, maladroites mais vraies. Un frisson le parcourt, et s'il avait encore le pouvoir de tout changer, une dernière fois. Booba Paw reprend le chemin du studio, mais cette fois, pas de luxe ni de projecteur. Seulement un micro, un vieux casque, et cette rage qu'il croyait perdue. Il compose un morceau brut, sans filtre, où chaque mot est une griffe dans la vérité. Il parle de trahison, de loyauté, de rêves brisés. Le soir de sa sortie, il monte sur une petite scène de quartier. Pas de danseur, pas d'artifice, juste lui, et un public qui écoute, silencieux, puis explose en rugissement. Le roi n'a peut être jamais été aussi fort.
Les rues de New York vibrent à nouveau au son de Booba Pa. Les affiches reviennent, les ventes explosent. Mais lui sait qu'il a changé. Il n'est plus seulement un rappeur, il est un survivant, un symbole. Les rivalités ne disparaîtront jamais, les pièges non plus. Mais désormais, il avance sans laisse. La nuit, il observe la ville depuis les toits. Et dans l'ombre, d'autres félins affûtent déjà leurs griffes. L'histoire continue. Dans le Miotaverse, le trône est toujours à conquérir chaque jour. Si t'as aimé entrer dans le Miotaverse aujourd'hui, abonne-toi et active la cloche, parce que le prochain épisode, tu veux clairement pas le rater. Je marche dans ces rues, les yeux grands ouverts. Chaque jour quelque chose de nouveau. Sur le trottoir, je fais mes euros. Les mecs du quartier me connaissent. On fait ce qu'il faut pour progresser. La vie est dure, mais on insiste.